bata niyo. Na. Oh. Record na na, siguro nag-record. Bright ta oy. Bright ka. Ay, bagyabuang. Ah, fire. Sige. Record na na. Record na. Record. Ah, record na. After the card is read, sige na, start na. Ah, start na. After this card is read, everyone must play in silence until it is your turn again. First person to laugh or talk drinks and ends the silence. Go, di ba? Apa baliw record ko to. Record ako man. Nakoy free pass oh. Discard. Oh, free pass ah. Ay. Kiyate. Ay, nako. Go, let's play. Swap attack. Keep this card. You can use it once to force someone else to turn instead of you. Napaka-free pass ba yun? Flip a coin. If it's heads, you drink. If it's tails, everyone drinks. Yes, may na piso. If it's heads, you drink. If it's tails, everyone drinks. Kasi ganaon na niya. Heads. Ayan. Hindi mo ko kabalo. Maro ka kay Bigban, boy! Bigban! Oh, maro ka kay Bigban. Ah. Butangan mo gani. Wala na, what the bless? Hindi, ice na to. Ay. Wala na eh. No. Next, ikaw nalet. Ako'y kuan. Everyone with an Android phone drinks. Una ganun. Doble! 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 Kana dead Ano na. na? First time mo kita na. Gamay na siya. Ay, palitan na ito? Ah, nasa 11? Nabito tayo ito. Ah, usa man na nilit oy. Gihurutanan. Oh, gumabi na. Oh, inanagaragan ng kuwan. On the count of 3, Ako na ba yun, everyone Dad? Or yung mga holds kuha? up Mga- either a thumbs Ako, di mo. up or thumbs down. Whoever does the opposite of you drinks. Ha? On the count of 3, everyone holds up either thumbs up or thumbs down. Whoever does the opposite of you drinks. 1, 2, ready, go! Balik! Ikaw! Balik! Opposite, ikaw, palita? Oh, thumbs down. Ikaw, side down. Oh, side down. Thumbs side. Thumbs up. Kamdua. Kamdua. Oh, imli na. Ako. Wow. Uy! Uyog-uyog, di ba din? Kami lang kami sa akong pagdangag. Hands up. Thumbs up. Ang good. Manay ako. Nami. Lower? Sige na. Ah.
sparkling wine. Siya good. Sparkling drink. Charot. Ano pa emperador to ba? Nahubog kayo. Hindi ka takuli sa palay. Grabe po katikat ka uli. Sa kinsa na? Isme. Excuse me. Everyone votes on who is the most likely to be in bed by 10 p.m. Drinks. Hello. Please. Wow. Sadya agad. Ako kayo na guys. Guys, nice. Ay. Ano ba? Ayot na. Doon good. Ay, lamig man. Ano, gani 5% na. Nye, wag yung urog. Ako na? Free pass. Keep this card or donate it to Ano someone. naman, ikaw na nila. Ikaw na nila. Ate! Ay, pili. It can be used once to get... Oo! Everyone votes on who is the most likely to yak after the skin. That person, say yak. Yak? Ay, kanang suka? Suka? That person picks someone to drink. Kinsa may... Kinsa mo ah? Ikaw. Majority wins na lang. Ikaw. Ikaw. Oh, gusto wala oh. Nakoy free pass sa atin. Dili. Oh. Dami ba mas ba? Ito na ko free pass. Free pass. Keep This can be used once to get out of the game. Next, ikaw na. Gating ka na di. It's Okay. Hum a song of your choice. First person to guess correctly, pick someone to drink. Okay. Isa. Sige. Una. Okay. Hum a song of your choice. First person to guess correctly, pick someone. Careless Whisper. Correct. Mamili ko kasi mo Ah, ganda. Ganda. Ikaw. Di man pamili. Ikaw pamili, Deb. Ikaw pili, Deb. Isme. Ah! Ganda. Wala. Ay, wala na itong gayang. Kala mo, ah. Inumin mo yan. Ay, no. Hindi siya kaubog. Magaganahan mo yung tanan. Lami siya ba? Ito na lang beer. Mas lami siya sa mga ano? Ikaw, Isme. Ako, try? Everyone must speak in third person until someone messes up. That person goes. Third person. He or she. Wait. Wait, then Saan naman mo ikaw? he or she second. Second. We. First, si Ay na. I first. Basta na ay, hindi mo ito mag-English. Lahat na lang. Lahat. Hindi ka mag-English. Last person to clap their hands. Drinks. Buyan ko na yung barahagan. Inumin mo yan! Drink. Una no? Yaha mo na eh. Free pass. Skip this one. Ano free pass? Doon na. Ako mo na magigamit. O, niya na lang. Yan na. The person after you drinks. Sama na, oy! Sama na, bu. Gomez. Okay, my turn. Everyone votes on who is the most likely to argue with a stranger. That person wins. Ako una vote. Ako mag-vote? Ikaw ko, Mark. Mark ako. Siya. Ikaw ko. Ako. Ay, dili dapat ako one ako self. Si Devan. Excuse me.
like argue straight. Sure ako yun daw. Dami lagi no? Pero, Dili siya na. no, ano na ay, hindi pa natapil ang alcohol. Yan ang tamaan. Okay, ikaw. Ikaw naman good. Ako na? Oh, ikaw na. Misery Loves Company. Pick this card. You can use this card once to force someone to drink with you. Joanna! Pero pa may free pasta. Ano yan nila pa siya? Wala akong Pick a person and start a staring contest. Yeah. Ako din. Aladdin! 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 Ah, toke! Yeah, hindi ka mayo na din. Yung sa dem. Wala pa na biyag ko. Ang PLD mo, inom. Inom na daan din. Gusto mo blink? Gusto ba? Hindi, mag-staring mo. Una, dili ko eh! Ang una mo break. Inom na lang ka? Uminom na siya. Wala kayo. Free pass. Inom na lang ko. Yeah, hasa lang ko. So, manodib, oy! Di ba, hindi naman si Dibon. Ay, sunod. Ay, ako. Everyone born in the same month as you drinks. Kasi April din. Wala. Wala. Sama na yun. Ikaw na. Or wala. Pass. Ikaw. Ikaw rin mo inom. Let's go. Dahil lagi nang adulay. Okay. Make any action. The next person repeats all previous actions and adds another. Continue on until someone messes up that person drinks. Okay. Okay. Oh, add! Pag-add! Oh my God! Wala na, ikaw na yun. Ikaw na. Okay. Salamat. Wala na ba ko memorize? Ikaw, pizza Deb. Ay, ano dito yung ano? Papa-black sheep. The person after you can dare you to do anything. You can either fulfill the dare or refuse the dare and drink. Ha? After, kasi after niya ikaw. Ako? I-dare siya. Then, if mo refuse siya, mainom siya. If yahan ko ano, tumano. Latsa ka dyan lang. May naman lang ka. Wala pa gani! Wala ni sa ka-slice. May naman lang ako. Wala ko kapag. Ayaw, hindi naman isa ka-slice. Isa naman Wala na. ka na. Isa man, slice man. Hindi tayo. Kanang katunga. Number. Ako na? Ay, naglagot ako ano eh. Misery Loves Company. Give this card. Aray ko. Tulo na iyo. Ako, wala pa. Starting with you, take turns naming a beer brand. Continue Huh? until someone has Asa- to asa a brand? Beer brand. That's Beer? Red Horse. Heineken. Beer na beer. Ito na. Beer? Saan na? ba? Gago. Ha? Ito kaya, ito man. Oh, someone hesitates. Sana. Wala ko kabalo ng beer. Beer brand naman. San Miguel? Beer brand. Beer na beer. Pag sama sa dawagan na, beer brand. Ahak man yan. Sige na. Tani. Kani gapon or kani? Kani? Kana. Everyone with longer hair than you drinks. Ang talak. Kaundalo. Hindi ba rin tagbo? Ayo. Sige. Taas pa ka. Abrehisa. Pila na ka ba pala? Pero mabitin ta sa. Ito na to ni. Usog na kay ko. Patawa na to ni ba?
ka? Kutsara. Wala ka? Wala na may. Kada. Nipis ang ilang. Kaon ko ko. Nipis lagi. Ay, Ikaw. ikaw. Nipis. Ulo rin ka lang dito. Ang buot dili sulayan. Ganyan siya lang pa. Ah, madugay ka. Anak kaniyo. Ikuan sana, utihan sana. Ah, grabe ito yun. Ay, nasa natin. Kaya murag lahi akong tama na. 3.5% ka wala. Apple. Isa naman, kisa. Ay, inom na ng tanan ka wala. Wala akong tulong. Yung lumo dira. Ay mo bagwan. Ay, saliwa tapos si Bes. Siya lang tapos sunod. Ah, ikaw na. Ha? Tanan, naman ta. Check ka natin. Purigit na kita ni daghan kayo. Sujo. Nagka-strong man siya. 3% Wala na siya, no? Beer man gud siya. Other person. Aso ha alsa sa tugo ba? Alsa sa tugo. Beer. Ikaw rin pinatan. Bro, sa lugar klarin drabi. Una pa dahil, Bes. Ako. The person who most recently used the bathroom. Wala. Everyone votes on who is the biggest alcoholic. And that person drinks and also picks another person to drink. Ah. Vote ko. Yes. Bless. Bless. Vote ko. Nurse me. Kamong duwa. Bye. Ikaw na. Ideb. Ako na di ay. Ngayon lang pang. Sorry. Free pass! Upat naman. Lagyan na niyo magamit niya. Gaya ko na lang. Ay, ako na. Lingaw-lingaw na siya lang. Kaya men, bye! Basta. You drink. Di ba, mas wala, free pass niya. Inom Lingaw na. lagi di ba? Oh, kasi yung kapalitan. Wala, ikaw. Wala, hindi. Hindi. Inom, kasi ikaw, please. The person before you drink. Bago. Wala duha. Wait lang. Puni na lang na. Go. Ganun daw man, guys. Ako, You pag drink man to. drink, then the person before Ah, you pero siya drinks. din naman to. Kaya men. Sa pool ni mo. Ikaw na ba? Ikaw na. Ikaw na. No? Everyone votes on who is the most likely to dodge drinks that person drinks. Dodge. Ay, balik kayo. Yes. Ako, yung maingon mo, alcoholic ko, pag-inom mo na. Di ba na lang ako? Di ba na ako? Di ba na ako? Di ba na ako? Di ba, ano kay dagan kayo ko, ano? Di ba na ako kay every time? Sige, every time. diba. Maingon ko niya, inom, Deb, dili. Yun siya. Uy, gusto ba ka siya ilong ito at ito si Pihol? Bakit ba? Kita mo Sojo man to. Hindi, kuyo. Kay Kyle. Kayo, lamay kayo. Ice! Ice! Wait lang, break lang, Ice! Ang ice! Lanay ng ice! Tataray ko dyan. Pasan po ang bilbil, oh. Kita ko may ng beer, no? Iihi lang gud. Teka lang. Ayaw lang gud tag-ihi unya sa suba. May buhaya. May buhaya. Di ba yun? Mas awkward. Ikaw, Dab. Fire. Sessional. Ay, wala. Ikaw. Kanig yapon, right, face. Kana. Dilabasan, di ba? Ang giat. Oh, Deb. Ay. Wait lang. Hello. Gabriel, hindi.
Ito na rabay na. Sige, putput. Hello. Soju. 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 Kalami sa soju. Wala pa mo pa. Ah! Ay. Ay! Ikaw, Dev. Ako na? Kumala na ako si Nilit magusto. Ayun, ikaw? Ayun. The last person to drink, pick someone to drink. Sa may wala pa ninginom ha? Inom na gid ko. Dagan na gid inom. Ako sad, ako sad. Inom na ko yung boyfriend to. Wala pass. Sige, tayo. Nabi ay. Tubig na lang. Ay, kuan nga. Excuse me. Tara. Sige. Isa naman. Na ako, ikaw na. Har. Wala ba si hard dito? Nag-CR ko ganyan. Hala, ngi! Wala siya nagsaba, ngi! Ayun, ba? Sure, nag-CR siya. Excuse me. Ay, guys. Thank you. Okay, ako na. Okay, Okay. my turn. Okay. Pick an animal and act out this animal without talking. First person to guess correctly, pick someone to drink. Okay. Manok! Gusto. Sabay, gusto mo. Manok. Okay, dala. Ah, guess. B. B? Isa yung ulo niya. Ako. Yun siya camera. Ako. Try to. Kanina na tayo. Try to ka. Balik. Kung gumbi apocalypse. Ito na lang ako ninyo. Ako na lang. Sabi ko yan. Try to ka, baby. Hoy! Naagoy na ako yung objection. Dili man animal ang B. Insect, magod na. Pero apil ko na sa animal ito. Dili, bisin po. Bilahin na lang eh. Animal. 4 legs na lang. Sige. Cow. Dili. Unsa man guys ay? Kaya lisod. Owl. Oh, siya na gyud. Traitor. Siya na gyud ang traitor. Isa pilihan din. Ay, nako. Ay, nilit na lang. Welcome. Ano na to? Sige na. Ako na lang. Albert na lulan. Ikaw. Sige. Sige, nag-front cam na siya. Na front ka. Smay naman, smay. Next. Basta ako. Wait, sorry. Basta mo tayo. You cannot make eye contact with anyone until it is your turn again. If you do, you drink. Sige na. Until. Matay.